Nabonchauvin thusim thah ngai kit dingin kahin lem kit uve. Tuni hin Thailand gam a numei nasatah khat thu ana sei kit u hitin. Tunia isei diu thu ahin, chapang khangdong ho lang dinga gah ngai dinga kilom lou tahtah jong hung kiseidoh maithei ahin, hijongle aphacha cha ho ina kilahdoh diu ikitep masat u hi intin. Lim vet dinga kilom lou tahtah 80000 val lam le video chomcha cha 5600 lampi, hiche chu akigu jong hilou, aboncha hi guhthima private apartment nom tahtah ho le hotel nom tahtah ho sunga kikapdoh a manchah dinga kikoi gu ahi. Langkhat lama chun thengtah le setna bol khalou hela kilang, pon asan thim jenga kivon a, hi ki-o a, niseh a taona mang jing thempu ho aumin. Ahinlah alangkhat a chun hiche numeinu alim amelput phatah danin kilang jongle, asunglam si-al lungthim dan pu in tijat umtah in ahingin ahi. Hiche a kona chu athil che ding dan chu ichan ham ihet thei maithei u ahin. Hiche numeinu hi Thailand gam a Buddhism sakho hung kipatna suminse le ana chomgam nu chu ahin. Athusim che dan abula konin achen achai ana veu hite. Tua iseinu u, mi nasanu hi amin Wilowan Sawat akitin, mihon Golf tin jong akou jiuvin. Hijeh chun eihon jong ihet bailam thei diuvin Miss Golf tin ana kou u hitin. Ama hin kum 35 bep alhin ahin, achangseh in Thailand gamsunga Buddhist monk minthang le mi thupi tahtah ho 15 val jen hi kum 3 sung sehseh in ana chomgam helin ahi. Ama hin meithal le chemcha kiti ho manchah jat chom chom amang pon, ama manchah hoi pen chu ahile, lungneng tah a mi jol lhahna le a phone camera bou chu amanchah ahi. Miho chun atahsan nau dungjuiya a Pathen u houna a sum le pai maicham phunga ahin tohdoh ho chu hoilama che a ipi a kimang ham ti koimachan anung ama akhol ji tapouvin ahi. Hiche sum ho chu alhangpia monk ho account ho a lut jia, chua kona chu hichea iseinu u hin ama credit account a ana bansol lut kit jia, gambling bolna a hi ana man jia ahi. Hiche nu hi apolama kelngoi banga thengsel dan a akilah vang ahin, asung langa mi that thei keipi danin ahingin ahi. Ahile hiche nu hin ipi boltheina anei mong mong a, hiche lhagao lam le tahsa lama thengsel a hinkho mang dinga kitepna nei pasal hijapi hi ana lhep lhah ham ti hi ihet nom cheh diu ahi. Ihinkhoa ingaichat le tahsanna chule sum, hiche cheng thum ho hi ahung kisuhto tengle mihem dinga ilhahsamna lenpen chu ahung kilangdoh jin ahi. Wilowan hi 1990 a chu Thailand gama milham maimai te insunga hi ana peng ahin, akhandon lai hinkho sese hi haosatna le thaneina toh kijopna imacha ana neipon ahi. Aga bol thei deu ding inko sopi jong aneipouvin, hijeh chun themjilna lamin jong ima ana hipon, aneo a konin toh thei thei atongin, ahinlah sum le pai lamin imacha akininglhing theipouvin ahi. Chuta agentheina ho chungchon a chun alungsunga hin melhoina, haona le sum le pai deina chu hatah in akhang jingin, seidoh louvin alungsungin akipoh jingin ahi. Ama hi miching tah jong ahin, thusei lasah lama jong mi fel tah, pasal hon ahin geldoh jing nadiu lampi chu iti bol ding ham ti hi ahet thim lheh jeng ahi. Hiche achihna iti ding ham ahilouleh, hiche athil hettheina chu mi kithopina le thilpha bolna sangin thilphalou lam joh in ahin mang khatai ahi. Ahile Thailand gama monk ho khu hitia athenga aum keu seh u khu hilouvin, amaho khun sum le pai jong ahaova control kit u ahin. Report khat a kimu danin Thailand gamsung pumpia temple ho a min sum le pai ahin tohdoh ho adonkhom nauva konin 410 billion dollar lam hi ana mu danun akisei in ahi. Hiche temple a sum amu ho hi atamjo abbot kiti Buddhist thempu alen lang ho hin acontrol u ahin, aval sese chu temple sunga kimanchah lena ho a kimang kit ahi. Ahile hiche iseinu u numeinu Golf hin ahinkho man dan hi kheldoh ding, sum le pai haotah hi ding hi ana tup jing ahin. Hijeh chun hiche temple a sum le pai kitohdoh ho hi alunggel le alungtup boldohna dinga lampi hoitah khat ahi ti hi ahin mudoh tan ahi. Ahile ama milham maimai ahi jeh chun hiche tohkhah theilou athenga um monk ho hi iti aga nai a aga tohkhah ding ham ti chu boina khat chu ahi kit in. Miss Golf hin amaho hi hunam a jo thei chi ahilou jong ahen, hijeh chun lungthim neitah in ahung kichem tan ahi. Hitichun amasapen in social media hon atheng tah dan in hinkho ahin mangin, mi hausa tah le mi bolthei tah dan khun akiseiyin ahi. Nikhat chu temple a mitlhi long leuva kap puma ataona lim khat ahin post in, abana chun eiho hetthei dinga ga kisei le, a Facebook post ho a chun Pathen thu gil tahtah ho ahin post kit jin, aban ban in temple a monk ho dinga agonpeh an cheme tuitah ho jong chu ahin post kit jin, athu post jouse le alim post ho jouse chun kibahna le ko khat anei cheh ahi. Ama chu monk ho tobanga atheng mongmong dan khat in akiseiyin, atahsa, alhagao, apumpia thengsel in akiseiyin ahi. Athilbol ho chu mihon atahsan thei teitei na diuvin, Miss Gulf chun credit card ho mangin loan ima alain, car le kicheina thil mantam tahtah ho athalah in, restaurant thupi tahtah ho a chen, lim hoi tahtah in akilain, actress ho bangin atuppi pen boldoh na ding chun bolthei jouse ana bol in ahi. Ahile alunggel bang chet in athilgon chu alolhingin, alampi chu ahung kihong jel tan ahi. Hitichun monk ho lah a jong alen lang ho le abbot kiti sum le pai lam mopohna nei ho chu online a hin ahin hol panin, hoitah le chingthei tah in private message ho athot in, janmang kichat um tahtah ho anei jia, hiche monk ho thusei sermon ho chu angaina a kona hi alungsunga hi chamna le lungmonna apeh ahi dan hon asei jin, abana jong thudoh neocha cha ho anei be nom dan ho asei jin ahi. Ahile hitia lhagao lam thu a thengtah le hinkho kitupsel a mang ho chu monk hon jong donlou dailou a akoilou hel ding u chu hetsa ahin. Hitia chu chea kona chu Miss Gulf chun alunga atup jing chu ahin chepi pat a, kino lou hel a hi ol ol a ahin che jompi peh ahi. Hitichun aniseh in monk ahoupi ho chu agavil lha jingin, achehnau le athusei ho pachatna ape jingin, amaho ding chun thilpeh neo neo in a amatah in asem, nehthei ima ho jong agah thot jin ahi. Hitia monk ho attention apehna ho chu monk ho dingin thanop umtah ahin, ajeh chu amaho hin hinkho nomlou tah aman u ti thei ahi. Tichu mihon aphatnau ho gal a kona ahin sei diu, angaisang dan ho ahin sei diu ahivanga, atahtah ahi tengle koima jong atohkhah theilou hi kit ahi jeh chun, hitia Miss Gulf in ahung vil uva amaho dinga thilpha jat chom chom abol ji ho hi drug addict bangin angaichatnau chu ahaimil thei pouvin, gah donda jing ding chu agel thei himhim ji tapouvin ahi. Hitichun khat khat in aban aban in hiche numeinu khut a chun alha tauvin, alha alha a khongai a, akum chan hel a akhongai jou nungin Miss Gulf chun atuppi pen chu boldoh ding aphat ahitai ti hi ahin hetan. Hitia online a monk ho toh akihouna jiu thu ho chu atahtah din ahin podoh tan ahi. Abul a chun monk ho chu athusei angainom a, kimaitopi a akimupi nom danin aseiyin. Ahile monk ho jong chun kiveng tah in aseijui ho mi khat le ni akipui un ahung kimupi jiuvin ahi. Ahinlah Miss Gulf chu lungthim thuh tah nei ahi jeh chun bol ding le bol lou ding akihet chet chet in, Buddhist sakho hoitah le kitup tah a jui jing danin hinkho amangin, athusei doh jouse le achonchan akhanchan ho jong chu ja umtah hithei dingin akhosan, akalval in jong achon hih beh in ahi. Hiche ho jouse hi ama hinna mong mong a anei ahipon, athiltup le athilgon suhbulhit theina dinga hi ahi dan dan bou atho maimai ahi. Hitichun phat ahung che dungjuiyin athilgon dan bangin ache lha jingin, temple ho ijat ham khat vei agavil lhahna a konin monk ho chun ahin tahsan pan tauvin ahi. Ajeh chu miho dinga chu atahsan lel ji jong aumlouna khat chu ahile, ama hi ahin dan le achon dan, athusei jouse chu mi tahsan thei tah a, ahoihoina a abol thu a, gari mantam tahtah ho atol a, amun amun a mi kithopina a pan ala a, dihtah dan a hi thu ana sei ji ahi. Temple dunga panpi angaina mun ho a chun Miss Gulf hin seijui maimai hilou a, phattheina dan khat a hin aum tan, miho le monk hon jong hatah in atahsan tauvin ahi. Hiphat chun aman jong hiche ahaosatna ding lampi kot chu phatechan chingthei tah in ahin hong pan tan ahi. Hitichun monk ho toh chun temple kom lah vel a coffee shop ho a akimuto ji nauva kona chun athuh jep in cafe ga kiselguh jep ho a private room ho a hung kimu pan tauvin. Hiphat chun Miss Gulf in jong atoh ding ho chu aban ban in ahin chalve tan ahi. Miss Golf hin mong ho chu alen athunei langlang ho bou a target in, hiche ho lah a ana target masat pen pa chu amin Frapi Ura Pamok akitin, ama hi Bangkok a Wat Raj Buravihan kitina a abbot hi ahi. Ama hi ja umtah mi khat, athusei ho jong min angainom a, japi lungla tah khat ahin. Hinlah Thailand gam Buddhist mong ho lheplhahna lentah ho lah a apatna pen in ahung pangkha in ahi. Ama hin kum sot tah hitia numei ngaichatna lama kona jong ahung kitimdohna le hinkho theng ahin man ho jeh a hi kisonna jong anei himai thei intin, hijeh chun hiche numeinu chu achangseh a aga kimupi ding hi ana nom kha ahi. Ahinlah hiche ding chu Miss Golf chun adei le athilgon chu ahi kit in, hitia amani sehseh kimaito a ahung kimuto hon phat a chun Miss Golf chun hiche mongpa ngainom nom ding le ada theilou helna dinga a-ona teitei ding thu ho asei in, a inkote hon hunama ji neisah ding atiuva, aman lah alungthima Buddha bou agel jing ahi dan ti ho chu abol thu in, ajou jou asem thu in, muhnal hiu chan ana sei jin ahi. Ahile hitia akihou jing lai hon a chun mongpa chu akhut ho aga tuh khah peh in, ahet louva abol khah dan khun asei in, bolkhel kisa tah dan khun aum kit in, ahinlah hiche athilbol ho le athusei ho jouse jong chu hiti ding mong mong a chu ajil them soh kei a, athangkam a chu hiche mongpa chu a-ona teitei dinga hi ana bol ahi. Ahile mong khat hitia mihem tahsa ngaichatna ho a kona phat sot tah ana umdoh a, ana kitim jing khat dinga chun hiche tobang numeinu umchan ho chu adonda jeng thei pon ahi. Khonunga hiche mong Frapi Ura Pamok in police koma akipehlhahna a chun hitin jong asei in, athilbol chu adihlou ahi kahe nan, ahinlah eihin vet dan, eipachat dan ho le kachunga akingapna ho jeh chun ama dinga mi poimo mama dan a kakilah ahi, atin ahi. Hiche numeinu Miss Golf chun atoh ding agot ho chu ahina ding bangcha in atongdoh jin, nikhat jong temple gate mai a chun Toyota Alphard gari thah set khat in ahung kit in, hiche temple a abbot pa chu a car chabi chu apen, thusei ima hoa navah le mun in, hijeh chun hiche car hi hoitah le nomtah ahin, temple a ding le nanga dinga kipa thilpeh a kapeh thei pen ahi, tin ana pen ahi. Ahinlah hiche athilpeh chun akah hon adalna um anukhah pen chu ahin honlhahna in apangin, hiche athilpeh mongpa in asanpeh a kona chun akah hon chu lhagao lama thilpeh sehseh hilouva, tahsa lam thilpeh jong jaova akichohdoh ahitai ti chu anom lha jeng tan ahi. Hiche akidalna boundary chu khatvei sehseh hijongle asuhkeh ngelngel chu amaho dinga chu kinungle ding kiti chu hahsa ji ahitan, hijeh chun chua kona chun Miss Golf natoh athilgon ho chu aban aban in ahung chal bebe tan ahi. A phone contact number ho jong abeh abeh in a temple ho le amuna abbot mong ho kihetkhen thei chetchet na dingin akoituh chetchet in, phat goltoh dan themtah in hiche mong ho toh chun akimuto na ding phat ho chu agoltoh chetchet in, mong ho chu aman adon a avettup le dan in aumdoh tan ahi. Hitichun temple a abbot kiti sum le pai lam vetup mi ho chu avekol in, thilpeh hoitah tah apen, temple a aman dingin thilchat chom chom atoh in, mun khat a jong chun harness handbag kiti bag mantam tah khat hi atohdoh in, hiche chu temple a thilto ho kijihlutna lekhabu a chun ajihlut un, temple a kimang ji candle ho chohna a kimang ahi dan akisut chu akisei in ahi. Temple a um mong akhangdong jep lang ho chang khat kisa a, hinkho nommo tah a mang ho jong chu aloi apai dan in akisem in, ahin tahsan teng uleh hitichun kihuilha le kisuhhalna dingin apuidoh jin, restaurant thupi tahtah hoa neh thei ima nehpi dingin apui jin, hiche muna asum suhmang ho chu akile lam teng uleh temple hon sunga ima ho kisuhthengna ahilouleh thil dangdang a kimang dan in ajihlut sah kit jin ahi. Hiche ho jouse lah a kichat um pen chu ahileh, mong ho khat penpen toh achangseh uva aum teng u chu ahi pen in, hitia chu akah u chu akinai cheh cheh uva, tahsa lam angaichat nau ahung san teng leh, numeinu chun, kei in mun khu mun thip tah ahin, hilama khun Buddha thua akihouna hon chu sunjom hite tin atem jin ahi. Ahinlah hiche a insunga chu camera ho hi aguh a, afit hoi tohsel a, sofa chung ho kapdoh thei ding le alupna mun ho kapdoh thei dinga hi agoltoh soh kei a akoisa ahi. Hitia chu a insung danthip muna chu amani changseh aum ji teng leh, alungtup pipen chu ahin patdoh jia ahileh, Hiche monk ho chun la thilse ahi chu hetho hijongle, hiche tobang mi melhoi le chance hoi masanga chu jamdoh jeng ding kiti chu nom dehlou u. Da jong da thim, nom jong nom thim a aum ji tengule, ahetlou kah uva hi ana lhakha jiu ahitai. Ahile hiche chomkhat nomsahna mang thei a kona koiman ahetlou hel ding tia ana gel jiu chu amaho dinga akipalnau lenpen ana hi ji tan ahi. Chujou tengle numeinu chun monk ho koma chun athil hin ngeh masat pen chu ahile, Master, tulai hi neokhat kaboi jep in, sum hijat jat neimansah tadi ding ham tin angeh jin. Monk ho chun apeh nom louva ahile, hiche aumkhomna hon lim ho le video ho chun ahin jui jeng ding sa ahi um jia. Chutia nei kithopi theilouva ahile, hiche lim ho le video ho hi nachunga lamkai hon amu diu ahi tia hi gihna jong ana nei jia ahitan. Hijeh a chu athilgon chu losam ngailou ahi. Hijeh a chu hichea hi pasal ahinkho sanga minset ding gel theilou ho chun, minset ding kiti chu ama hinkho sehseh le a career sehseh kichai ding hilouvin, a temple jong minse a kichai jeng thei ahi ti chu aheuvin. Hijeh chun amaho dinga alampi umsun chu thipbeh cha aum a, asum thum jat jat peh ding chu ahipen ji tan ahi. Hiche ho chu akipatna bou ahi nalaiyin, hiche numeinu tuppi pen le athanopna pen chu hausatna, sum le pai tampi nei ding chu ahipon, ama hi online gambling thanom mama ahin, hiche monk ho koma sum alah adoh jouse ho chu casino a bet bolna anei jia. Hichea chu sum amatna ahi teng jongle, kikhet ding ti ho jong umlou ahi, tui kiman dan a aman a, abei theilou ding banga khu gift mantam tahtah ho achoh a, temple le monk abana a target ho dinga chu aman kit jia ahi. Itiham khat a gambling abolna a chu sum jouse aman chai kha a ahile, ajan mama a chu aman jat sanga ale jat ni a tam chu a demand kit jia, abula 1000 2000 athum chu abana a som a ja, a million sa a sim chan gei a hi ahin demand tho ji ahitai. Wat Suchitaram Ayutthaya kitina a kum 67 a upa abbot pa chun, hiche numeinu Miss Golf account a chun 13 million baht, chuchu Thailand sum ahin, lha phabep sunga hin temple account a kon ana thotdoh in ahi. Athilbol chu adihlou ahi ti jong chu ahen, anungjui ho le aseijui ho tahsanna asuhset ahi ti jong chu ahen, ahinla Miss Golf chun sum neipeh lou ahile kasuh molpho ding nahi ati ji tengle, athu a nun tilou chu alampi dang anei ji lou a, hitia chu athang kama chu ana lha pehpeh jing ahi. Hiche numeinu Miss Golf neipap le akilosetna chule monk ho molpho ding kichatna chu akituh lheh jengin, sum atam demand lai chanin asungthu alen cheh cheh jengin ahi. Ajona lama chun hiche monk ho a kona chu cha anei a, agu a akoi hiche ho chu avahna ding le aventupna dinga hi monk ho chun child support kiti lhaseh a sum apeh ji ding tin jong ana gih leuvin, hiche monk ho chu athang kama chun a-oh den tauvin, jamdohna ding himhim anei tapouvin ahi. Sa kithatsa chen goigoi dinga kikoisa bangin ahinkho chu ahal ahal a alen mang ding bou angau ahitan, akitomchan uva a-oh anau thang chu det cheh cheh nalai ahi. Hiche monk ho jouse lah a amin kihaphah pen chu ahile, ana target masat pen pa Weta Pamok kitipa chu ahin, ama hi mi tamtah in ana tahsan dandan u chu akitahna le hinkho theng amanna lhagao lama discipline neitah a ahinna ho hi koiman sulhu jou ponte tia hi ana gel u ahin, kum khat lhungset lampi chu ana pang hamham ahin, ahinla Miss Golf chu mi doha thuh tah ahi jeh chun a temple a chun sum asom asom in asung lha jingin, statue ho kisan donate ahin bolpeh in, a temple kichemphatna ding ho atodoh peh in, hitia chu Pathen a dinga napha tong mi hausa tah dan a hinkho aman a thil abol ahin, hiche athilbolna ho chun miho lunghat tah in ahin la in, hitichun Phrapi monk pa jong chun hiche numeinu vang hi ajat chom beh e tia hi ana tahsan kha ahi. Hitia chu Buddhist sakho chu ngailu mongmong dan a hinkho aman a ol ol a agep agep a, in danthip sunga apuilutna aumchan hon chu agu a hi ana kapdoh thotho ahi. Hiche numeinu chu la gambling a addict ahin, hijeh chun sum themcha cha a chun akilhing jou mama tapon, hijeh chun monk ho blackmail abol maimai ho chun akilhing jou tapon ahi. Nikhat ma chu hiche monk isei pau Phrapi kitipa chu aphone ahung gingin, aman jong aga aven ahile, numeinu a kona message hung kithot chu ana sa lheh jengin, kichat tijat jat aum jengin ahi. Hitichun numeinu chun chapang lim khat toh jong hin ahin thot than, ama chu mongpa toh chun ahin hon acha ahi tin ahin seiyin, hiche chapang vah a vettupna dinga chun 7.68 million baht, hiche chu eiho sum a crore 2 le lakh 9 le 82,000 val set hi kum 20 sunga acha vahna dinga hi demand ana bol in, ahinlah hiche lim chu internet a kona ana lahdoh ahi ti chu khonungin hetdoh ahi kit in ahi. Hiche chu ati banga alolhin lou kha a ahile tin, lupna a akeu a alup khomna hon lim thengset khat jong hi ahin thot be nalai in, hiche vang hi blackmail hijongle nasa mong mong a ahitai. Ahile mongpa chun sum hijat jat chu temple account a kona draw theilou ding ahi ti jong chu ahe in, a temple a thil manlu tahtah ho chu joh chai jongle ama kiphongdoh lou a chu hija chu asuhlhing thei himhim lou ding tina ahi. Hijeh chun ajo jona in aman jong ahin hethem tan, hiche numeinu chu neipap kiloset seh seh hilouvin addict lha ahi ti chu ahin hedoh tan. Gambling a addict ahi phat a chu sum ijat pe jongle kilhing jou lou ding ahi chu chentah in ahedoh tan ahi. Hitichun ni ijat hampi chu imu thei louvin sun le jan in akigel in, alangkhat a khat nun ahin gih jing ding, khat langa akiphondoh le ahin ko a molpho ding, jail lut ding, mi jousen amusit ding ti ho chu agel le, alailah a chun suhna ding pen helouvin aum den tan ahi. Hitichun ajo jona in kigel lhahna nasatah ahin nei tan, ima jouse chu dalhah a nungsun ding ahin go tan ahi. Temple ahin, abot a apanna ahin, ima jouse dalhah a jammang jeng ding ahin ti tan ahi. Hitichun tukum 2025 June lha kichai kon lama chun jan khat chu jan noiyin hiche mongpa chun avon theng jouse chu asut lhah in, milham ho maimai dan in akivon in a temple uva konin apotdoh in, Laos gamgi khel lamin ana jamdoh tan ahi. Hitia jamdoh jeng chun aboina chu asuhlhap ding ham tia hi ana gel ahin, ahinlah athil gel chu agel khel joh ahi. Ajeh chu hitia japi hetthei tah, mong lentah khat ageina lam kihelouva aman jeng chu a temple sung seh seh ahilouva, agam pumpi in alungdonpi uva ahitan, hijeh chun aumna temple a kona chu ama chu akiholmon amange ti thuso ahin nei pan ngal un. Chutoh kilhon chun Thai police hon jong kholna anei pai ngal tauvin ahi. Hia chun thil dang hilouvin a phone record le bank transfer record ho chun thudih le thil jouse chu ahin phongdoh tan. Hiche Miss Gold kiti numeinu toh chun sum le pai lama ana kihettona hon, ana kikhina hon chu hetdoh in aum tan ahi. Ahile police ho chun akhonung chu ahin jui tauvin ahile, Miss Golf chu aumna apartment chan ahin juidoh tauvin. Police officer ho insunga agalut jeng uva jong chun Miss Golf chun kho ima ana he naipon, mongpa manlam jong chu ana hepon, mong dang khat toh hung hi ding ham tin ana gel nalai in ahi. Ahile hiche mongpa amanna thu chun athuneina le alenggam kisahdoh jouse chu asuhchim ahitai ti jong chu ahedoh pon, a indan sunga chun mobile phone nga asunga video le lim phalou dimset a um pumin amandoh un. Hiche lim 80,000 val lam le video 5,600 lampi chu agalmanchah dan a ana man ahin, tun vang hiche ho jouse chu athikong kilna ding thihkil dan in apang tauvin ahi. Ahile hiche nu kimatna thu chu Thailand gamsungin bomb poh jah bangin akithethang jeng tan, kholna nei mihon ahin kholdoh be ho chu ana sa behseh jengin ahile, agamsung pumpi miho chun tahsan lel le lungkidangin seiding helouvin akaden leuvin ahi. Hiche nu hin kum 3 sung seh seh a chu a bank account a kona hi 385 million baht Thai sum hi gambling akichepna a hi ana mansah a, police hon agamat uva chu a bank account a hi 8000 baht Thai sum hijat bou hi ana nei ahitai. A phone ho chungchon a chun mong ho a kona hetjingna ding ti diu dan a ana kilah, hiche mong hon akisil u ponsan ho hi ijat hampi jong ana mudoh kit un. A computer a jong chun folder jat chom chom ahin temple ho le mong ho min, alhahsam nau pen, asum dinmun u, athil tijat pen ti ho kicheh tah in akijihdoh soh kei in ahi. Hiti chun chu akon a chun hichea amin jao jouse chu aban aban in adinmun uva kon akhegam tauvin. July lha nisim 9 ni chun Thai social media tua The Day Buddhism kiti chu ana khenem lha tan. Buddhist mong ho lah a alen cheh mi gup hi jachat um thilse abol nau jeh in, ana toh nau, ahinkho theng man nau a kon ana hai un ana kipe lha tauvin ahi. Kum sot tah ana kivon jing u, among von u akoilha un. Private room sunga guhthim cha ana kihou nau ho chu lingpi kihot bangin ahung khangdoh tan, agamsung pumpi chu ahot ling suhhel tan ahi. Temple sunga taona amanna jiu sunga chun drawer sunga sum tampi le numei sam ho jong police hon amudoh kit uvin, hiche sam ho chu monk hon aman uva achedoh teng uleh numei dana kisepna a ana man jiuva ahi. Ahile hitichun ima jouse ahin kholtoh jou nung u chun Buddhist monk ho lah a jong alen lang tuhcheh mi 15 chu hiche numei nasanu Miss Gold toh chun kimatna anei u ahidan ahin hedoh un. Hiche ho lah a chun mi get chu Buddhist dan sukhel ahinau jeh in paidoh in aum tauvin, chutichun athu u tan dingin apedoh paipai tauvin ahi. Adang sese chu temple a kon anodoh un thipbeh cha hinkho chom mang dingin alhadoh tauvin ahi. Amaho jouse lah a chun kum 62 a upa monk khat Buddhist monk lah a alen pen dinga promote dinga umsa jong chu athilse bolna ho jeh a konin ahinkho chu lahlou asoh tan ahi. Amit tah a mu hon asei dan un, thil jouse ahin hetdoh uva chun, khepbi mo khen akap in kal khat kason khel jeh a kahinkho apumpia kichai ahitai tin asei sei jenge atiuvin ahi. Alangkhat a numei nasanu Miss Gold chu thilse jat chom chom in case akipan khum in, Thailand gam government dan jouse chu achunga kisun khum abang jeng tan ahi. Ahile hilai a konin athulhahna le athutan dan u chu miho lunggel toh ahung kitoh behseh tapon, hijeh chun ahung kihom khenkhen kit tauvin ahi. Buddhist sakho jui mi akum tam jep lang ho a dinga chun, hiche numeinu chu mi phalou topsan, aduha a mi puise a Buddhist houdan suminse ahi tin ala un. Alampi a banner ho adom un, kijot in kiphinna anei un. Atotoh a gotna apeh uva, athenglou jouse asuhtheng diu tin ngehna ana nei un ahi. Mi abang chu alungna tahtah adim un, hijeh chun monk ho kivon hiche pon san ho chu lampi dungin jong ahal un. Hiche numeinu toh ana chonse monk ho jong chu atoh dungjui uva gotna peh ding tin ana ngeh un ahi. Temple atamjo a donation kibol ji ho chu 30% chan lamin ahung kemsuh tan, koimachan monk ho chu dihtah in atahsan jou thei behseh tapouvin ahi. Alangkhat in internet lama miho chun geldan chombeh ana nei kit un. Thailand gam khangdong ho lah a chun hiche numeinu chu thilsoh nasatah aboldoh ahin, temple sunga nehguh chahguh ho hin phongdohtu ahi tin seiphatna apeuvin, social media ho a hashtag The Monk Hunter kiti chu atrend lheh jeng tan, 100 million view cheng ahin phan, agam pumpi chu aluchan suhhel tan ahi. Ama chakhet hi ana umlou hile, isum le pai tohdoh ho hi amaho dongma ho thil chohna, thil le lo chohna, athengset dan a kisei a, atho nei a hing monk ho hi ahinau kihedoh lou ding ahi tin jong seiphatna ana peuvin ahi. Hiche numeinu hin athilbol hi dihlou ahinan, ahinlah hichea mi kitahlou monk ijat hampi ana sosal khahna hi nasa cheh jo ahi. Hitichun amipi kah in jong lunggel kibah louna ahung pengin, akum tam lam jep ho chun group khat lam atosot un, khangdong lang ho chun Pathen houna muna nehguh chahguh aum chu alunghanpi un, amaho kah in jong ana kiboi lheh jeng un ahi. Hitichun Thai government in Supreme Sangha Council kiti chu ahin podoh tan, agamsung pumpia temple jouse audit bol dingin ahin thulhuh tauvin, monk ho account a jong limit neiya aman dingin ahin thupeh un. Temple a sum ima ho kholna dingin AI monitoring system jong agondoh peh ngal un ahi. Ahile achaina in hiche thilsoh a mona nei ho jouse chu police in aman un, achan diuva lom gotna akimaitopi tei diu ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.